La Journée internationale de la chorale chrétienne céleste, une fête fidèle à son rendez-vous annuel depuis le 70e anniversaire de l'Église du christianisme céleste. C'est à partir de cette célébration que le ministère de louange et d'adoration au sein de l'Église du christianisme céleste a bénéficié d'une journée festive spéciale et internationale. C'est ainsi que le samedi dernier, 4 septembre 2021, comme arrêté, tous les premiers samedis du mois de septembre, dans chaque département et sur toute l'étendue du territoire national, voire international, cet événement a plongé toute cette corporation en effervescence. Et tout comme partout d'ailleurs, un culte d'action de grâce a été présenté au Dieu puissant roi, maître des chérubins séraphins, lui qui fait siège au milieu des louanges afin qu'il reçoive toute sa majesté avec magnificence. Dans le département de l'Atlantique au Bénin, c'est la paroisse de Godomey Centre qui a eu l'honneur d'abriter ce rendez-vous dont nous vous invitons à suivre les moments forts. Avosɔxo ye zɛ jlɛ go ɖɔ mɔ, e ko wa nu lɛ kpo ɖagbe. E hɛn ye ɖɔ tokunɔ nado se nu, kpo mubɔkpɛn kpo nado ɖɔ xo. Ils étaient dans le plus grand étonnement et disaient : Il fait tout à merveille, même il fait entendre les sourds et parler les muets. La parole vivante, parole de Dieu, cette parole nourriture de l'âme, cette nourriture source des louanges, ne pouvait pas manquer à ce rassemblement puisque ces choristes présents étaient censés connaître ce à quoi ils ont donné appartenance, et c'est le vénérable suprême évangéliste François Hounkpatin dit la Bible qui était le cuisinier de ce menu. Il a pris le soin de montrer la force spirituelle que détiennent les louanges en termes de combat spirituel. Suivons un extrait du contenu de son prêche. E vi mi ɖesu. E ɖɔ mi na kpi tan we a. Mi ɖesu mi ko tunwun nu e chorale nyi ɔ. Ni mi kpɔn wema lɛ mɛ ka mi na mɔ nu e chorale nyi ɔ. Amɔ midɛ ɖayi ɔ mi nɔ ɖɔ chantre. Enɛ wɛ zɔn bɔ kple mi kple fi ɖe ɔ mi ze susu enɛ ɔ, e nyi ɖe bɔ e vivi nu mi. Nu mi ka na ɖɔ mi tan ɖɔ jle hanjigbɛ elɔ ɖe mi ɖo ɔ, nu mi tunwun nu e nyi nugbo ɔ, eo, e nɔ da ayihun do mɛ nɔ ji han lɛ wu a. Mi ɖesu mi se ɖe David wa azɔn gbɔn o. Psaume lɛ ɖo kpɔ gege, enɛ mi ɖe do wema mɛ egbe tɔn ji nɛ. Bɔ mi se bo mɔ bo lɛ xa. Nu e na ɖɔ mi tawun ɔ, e ɖɔ jle ohanjiji ɔ, hlɔnhlɔn ɖe ɖo ɔ, e si ɖɔ a. E syɛn ɖesu bɔ han e nɔ gba nu. Ohan e ko nɔ lɛ blo ɖagbe nu mɛ. Ni mi mlɛ nukɔn din a, wema ɖe ɖɔ egbe mi vɛ kpɔn. Mi vɛ kpɔn bɛsin psaume 145 mɛ ɔ, premier verset lɛ bi ɔ, mi ma xa bo jɛ tagba ɖo hwenu e ɖe ɔ sukpɔ din e vɛ jo do. 45, 145, 146, 147, 148, 140, ça va de 150. Wema ɖe mɛ mi na mɔ 151. C'est-à-dire, e ɖo wema ɖe, Bible togbe. Amɔ, kpikpa wɛ mi ɖo na nɔ jɛ ayi wa hwebisenu. Fi ɖe a yi bɔ e ɖo han ji wɛ le ɔ, e nɔ nyi ɖe bɔ e nɔ vivi nu mɛ. Han e ɖo vivitɔ ɖe bɔ Mawu ko na midɛ. Puisque e ɖɔ hanjiji ɔ, prier combien de fois? Sept fois. Ɛnɛ, na cɛ nu mi. Mɛ ɖo han ji ɔ, e ko xa we lokpo kpo azɔn. Hwetɛnu mi na jo han do, mi si jo han do gbeɖe a. Bo mi na ɖɔ kpɔnkpɔn bonu mi na ya jɛ te si fi ɔ, mi vɛ kpɔn Josué 6. Nu ɖe han do sin ɔ, mi ni kpɔn verset 13 ɔ mi kpɔn. Mi ni xa 13, 16. Mi na mɔ jle ohan e nɔ gba nu. Ye mɛ nukɔn nɛ lɛ, ye jɛ nu lɛ sɔ ɖe ji. Effectivement, c'est ce que nous faisons aujourd'hui. E ma ɖɔ ye ɖo xo ɖɔ nɛ, ye ɖɔ ye ɖo han ji wɛ. Quand les sacrificateurs sonnaient quoi? Les trompettes. Ye ko lɛ jɛ nukun ji ɖe. Ni mi tunwun nu e kɔn mi ɖe ɔ, vraiment, mi yi damlɔ. Mawu nɔ yi gbe nu mi din. Mi ka tunwun a wɛ zɔn. E ɖɔ e jɛ nukun ji bɔ zigidi tɔ. Nuɖe ba ye ɖe hun. Quel est le but de ce mouvement? Etɛ ba ye ɖe bɔ nu enɛ lɛ e ka ɖo azɔn we ɖe ku nɛ mɛ, e kpo atɔngɔ. Etɛ blo gbe ye ja? C'est très simple. C'est la prise de quoi? De Jéricho. Ye jɔ yi to ɔ, bɔ e ka bɔ wu a. Ye ko gbɔn ali lɛ bi se ji. Aklunɔ ka ɖɔ nu Josué ɖɔ jle, nɔte fɛɛ. Na ze to ɔ do alɔ towe, nu bi na gbado. Ɖo hanjiji o. E ma ɖɔ ye ya vi nɛ. E ma ɖɔ, e ɖɔ ye ni vɛ blo kpo. Lilɛ do xwe e ka ɖe o ɖe we nɛ nɛ, mɛ ɖɔ nɔ xwi xwi le nɛ. Eo. Ye ɖo han ji wɛ bla xo ɖɔ bo lɛ blo wɛ. Bɔ gudo tɔn blo gbe vi ja dɔn ɖie bi hɔ. Alléluia. Mi ma wa le nɔ nu gba nu gbɔn nɛ. E vɔ. Nu e jɛ ba mi ɖe ɔ nɛ. Hun han jɛ nu ɖe lɛ mɛ ɖɔ jle na ji han le, na blo le eo. Ohan e ɖo nuyɔnɛn tɔn. Ɖo nu mi kpɔn lɛ bi se mi ɔ, le nɔ vivi nu Aklunɔ Nubikpetɔ gbɔn mi su ko mɔ. Bɔ e kɔn sise wɛ, ohan jiji, ohan jiji. Egbe din ɔ, nɛ mi ko ji han lɛ gbɔn? Enɛ e ɖo gan mitɔn lɛ si. Hun azɔn wɛ jɛ kɔ nu mi. La chorale joue un grand rôle, un rôle vraiment important, indélébile même. E si sunsun sin a. Un kpa mi kpodo azɔn mi nɔ wa lɛ bi se kpo. Ɖo zan keze mi la azɔn wa wɛ le tɔn ɖie. Et encore, ɖ'ayi ɔ, bonu a ma gbɔn chorale mɛ co, abi agun mɛ to a ɖo na gbɔn chorale mɛ. Bɔ e nɔ tunwun nu e chorale ɖo, mi ɖo discipline, mi ɖo osɛn ɖe lɛ, bɔ e syɛn ɖesu. Ni mi si se to na, Mawu na kpla mi ka ze mavɔ mavɔ. Donc effectivement, egbe sin azan, mi jlo na ɖe xlɛ, mi ka ko ɖe xlɛ bɔ mɛ se ko mɔ din tlolo. Ɖo e ji han, e ɖe nu tɛnmɛ tɛnmɛ tɔn, agun ɖe gosin fi tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ, ye wa bo wa kpɔn, une journée de joie, une journée de retrouvailles, une journée spirituelle. Donc, enɛ ɔ ɖe blo mi ɖe egbe ɔ, Aklunɔ ni blo bonu azɔn e gbe mi ɖe, bɔ mi ɖo nuglɔ nuglɔ bo biblo wɛ, mi a ɖe xlɛ fi, Aklunɔ ze mi ze yi aga. Hun donc, e tɔn azɔn gbe amasin nɔ xɔ, c'est quoi, c'est ça, hein? Donc, chorale lɔ wutu wɛ mi wa fi egbe. Mawu na blo bɔ hangbe vivi e na nɔ tɔn sin nu mitɔn. Mi ni ɖe goyi bi sese mɛ. Nyɛ sɔ le kpodo ne kpo. Mi mɔ miɖe, bo ɖe xlɛ ɖiɖe mi nɔ mɔ gbɔn ɖe xoxo ɔ. Mawu ka na blo bɔ vivi ɖe nɔ tin ɖ'ayi ɔ, e na lɛ tin kaka sɔ yi mavɔ mavɔ. Wegɔ kpɔn e ɖɔ jle, le travail des responsables, c'est important. Donc, on doit être infatigable. Azinkpo ji mɛ ɖokpo ɖokpo ɖe ɔ, Mawu na blo bɔ mi na nɔ tɛn tɔn mɛ ganji. Mi mɛ nyi mɛ de chœur lɛ, responsable lɛ, azinkpo ji mi ɖe ɔ, nuɖe na sunsun sin nya. Mi nɔ kpɔ, bo ɖo gbe kpɔ, bonu xogbe ɖokpo ni tɔn ɖo nukɔn tɔn. Sin din ka jɛ gbɛ mavɔ mavɔ. Ɖo nyikɔ mɛ Jesu Klisti mɛ. Cette journée décrétée par le Saint-Siège a permis aussi en partie aux chorales concernées de faire quelques démonstrations de leur savoir-faire en ce qui concerne la polyphonie, la musique moderne et traditionnelle, de permettre aussi à ceux de l'autre côté de Tofin de faire mouvoir le temple des pas de Ahouangbaroun, rythme propre à cette congrégation. Suivons. Pendant ce même moment, le président de cette région, le bureau régional de suivi des chorales ensemble avec les collaborateurs ont procédé à la distribution des Bibles aux chorales présentes. Pour ceux-ci, le ministère de chant et de louange ne doit pas avoir un contenu contraire à celui de la parole de Dieu. Et donc, il serait utile que tous les adhérents comprennent cela et marchent selon. Mais avant cette cérémonie, le patron des chorales dans la région de l'Atlantique nous livre son discours. Bien-aimés frères et sœurs en Christ Jésus, chers choristes, mesdames et messieurs, Alléluia. L'état d'âme qui nous habite en ce moment est ineffable et prestigieux. Ce samedi 4 septembre 2021, nous avons l'honneur de vivre l'action de grâce qui officialise la célébration de l'édition 2021 de la grande fête des chorales du monde entier. C'est aussi une date de souvenir du 11e anniversaire de l'investiture du vénérable pasteur Bennett Akande Adeogun, dont le culte est en cours actuellement à la paroisse mère à Porto-Novo. Nous en sommes d'autant plus honorés de voir ce grand jour. Soyons-en fiers de la grandeur du Dieu d'Otjofa dans notre vie. Devanciers et devancières, distingués invités, le bureau régional de suivi des chorales a décidé, avec la collaboration de ses BSC, en ce jour spécial, de se rassembler ici, sur cette paroisse Saint-Michel de Godomey Centre, pour chanter, pour adorer, pour glorifier, pour magnifier, pour exalter, et que sais-je encore. Tout ceci pour rendre grâce à Dieu pour ses merveilles dans la vie des chorales de l'Atlantique. La particularité de cette édition est celle-ci. 26 BSC, c'est-à-dire Bureau de suivi des chorales, 26 sur 52 seront distingués chacun de plusieurs exemplaires de Bible en français et en fon. À leur tour de s'organiser pour en acheter de plus afin de distribuer aux choristes de leur chorale de chaque sous-région au cours d'une fête de BSC. À leur tour Je parle bien des choristes. Non seulement ils iront propager la bonne nouvelle de l'évangile, comme l'a souligné l'évangile selon Marc 13, verset 10, et Matthieu 28, 18 à 20, mais aussi ils s'inspireront des copies de Bible pour composer des chansons afin de louer, de glorifier et de chanter les louanges de Dieu. Exode 15, verset 1, Psaume 149 et Psaume 150. C'est l'occasion ici pour le BRSC, Bureau régional de suivi des chorales, de reconnaître et de féliciter les BRSC travailleurs de l'Atlantique. Nous les encourageons à continuer l'œuvre afin de les parfaire. À vous autres qui traînez encore les pas, c'est le moment plus que jamais de vous réveiller de votre sommeil afin d'emboîter les pas aux autres. C'est après son discours que tous ensemble, ils ont orienté leur présent devant l'autel de Dieu en guise de reconnaissance et de remerciement pour les avoir préservés des vicissitudes de ce monde pendant un an. La joie parfaite et immense des participants a retenu l'attention de l'équipe de votre online TV Homo Céleste Voice dépêchée sur les lieux qui a eu l'habileté de vous recueillir quelques impressions. Extrait. Oxwe mɔ mi ɖu ɖo egbe ɖo bɛ yi hanjigbɛ lɛ sin oxwe lɔ. Oxwe lɔ bɛ yi xwe ayajɛnɔ, xwe gigonɔ ɖe. Oxwe lɔ sɛ, mi mɔ ɖɔ ahwankpa lɛ ye jɛ ɖo te ɖo cɛncɛn mitɔn. Bɛ yi oxwe lɔ hɛn mi, un jɛ hungbe, un jɛ gangbe. Lɔ gbɔn e nɔ ɖɔ na hanjigbɛ lɛ kpo ɖɔ tonusise lɔ, eyin ni jɔ un ɖo un lɔ mɛ, ye mɛ bi ye ni hla, un hɛn hanjigbɛ etɔn go. Un gisi lɔ ale ɖe ɖe mɛ bɔ mɛ kpo mi na ɖu ale lɔ to Jiwheyɛwhe ɖe. Ewutu lɔ, ye ni se tonu ɖo hwihwɛ un ɖo sisi tali ayi na ogan mɔ ɖo nukɔn lɛ. Un xo hwihwɛ ayixa etɔn wli bo nɔ zɔn lɔ hɛn gli can ɖo agun wiwe mɛ. Ɖo nu mɔ lɔ mɔ egbe lɔ, e vivi na xomɛtɔ hun ɖo hanjigbɛ mɛ, un bɛ yi ɖɔ mlɔ hanjigbɛ lɛ mɛ na nɔ le kaka do kpo nyɔ. Ni mɛɖe ni mɛɖe ni, ye ni yi se ɖɔ zɔn mitɔn nɛ. Kpatakli bɔ mi ɖo na wle bo na hɛn gli. Xomɛhun sin ɖaxo ɖe, ayajɛ sin ɖaxo ɖe wɛ yin nɔ jɛ ɖo to we tɔn lɛ mɛ ɖɔ mɔ, togun ɖe un cian wɛ na kpagbe yinkɔ ce sɔn. Le peuple que je me suis choisi publiera mes louanges. Ehe lɔ wɛ zɔn bɔ mi ya kple to fi le. E ɖɔ mi ka kple to fi le, nukɔntɔ lɛ, agungan lɛ wɛ ɖo azan ɖɔ e jɛ ɖɔ kɔyavi lɛ ɖo azan ɖokpo na do na gigo hlan e basi oyin Jiwheyɛwhe tɔn, oxwezan ɖaxo ɖe wɛ. Bɔ e wɛ nɔ dɔn kɔyavi lɛ kple kpo kple nɛ ayajɛ ɖaxo ɖe sin nukɔn. E ka yin nuvivɛ ɖe hwenɛ e basi nuwiwa mɔkɔtɔn, e yin nuvivɛ ɖe bɔ mi mɔ sɔn hwenɛ e bɛ lɛ nuwiwa mɔkɔtɔn, e nɔ na ayajɛ gbɛtɔ lɛ do xlɛ ɖɔ akɔyavi lɛ tin to agun sɛn wiwe lɔ tɔn tɔn mɛ. Ofin ɖe sɛkpɔ ofin Jiwheyɛwhe tɔn wɛ, fin chérubin lɛ tɔn mɛ na gigo Jiwheyɛwhe. E jɛ ɖɔ mi ni sisi hwihwɛ tali ayi do sɛn Jiwheyɛwhe. E ɖɔ mi wa nu ye lɛ kɔn, mi nɔ gba ayixa mɛ kpɔn ɖɔ na mi ka to azɔn mitɔn lɛ wa gbɔn. Ɖɔɖɔ nuvivɛ ɖe wɛ mi to agun sɛn wiwe lɔ tɔn mɛ to Jiwheyɛwhe sin nukɔn. E jɛ ɖɔ mi yi obu ɖe si ɖaxo na do sɛn Jiwheyɛwhe, na do wa azɔn Jiwheyɛwhe tɔn. Ehe lɔ xwe ehe mɛ tɔn e sɔ gbɔnvo. Ayajɛ ma gan ɖo ɛ. Ayigbɔ ce to ayajɛ ɖaxo ɖe mɛ. Xomɛ ce e tun fla. Egbe ɔ, mi ɖo Journée internationale de la chorale ɖu wɛ, bɔ e nɔ ylɔ ɖɔ JIC. Donc mi mɛ ɖe ɖo Atlantique lɛ bi, maître de chœur lɛ, maître de chœur adjoint lɛ, surveillants généraux lɛ, choristes lɛ, sunnu nyɔnu, yɔkpɔ mɛxo mɛ bi sese mi kple ɖo fi ɖo azan egbe tɔn gbe. Ɖo tous les premiers samedis du mois de septembre, e na mi ɖɔ mi mɛ chorale vi lɛ mi nɔ ɖu e yin JIC. Bɔ azan egbe tɔn ka kpe bɔ mi wa bo ɖuɖu wɛ ɖo fi egbe. Wɛ ka jɛ acɔ ganji tɔn. Nu lɛ bi sese yawu bɛ ɖo gan mɛ. Bɔ nu ɖagbe lɛ jɔ alɔkpa alɔkpa, e na gbɛtɔ lɛ prix. Chorale kpoɖɔ BSC ɖe ɖo kan mitɔn mɛ bo ɖo azɔn wa wɛ ganji lɛ ɔ, e ma Biblu nu e mɛ bi sese alɔkpa alɔkpa bo ɖɔ ni mɔ tɛn bo yi xwegbe, bo yi ma nu chorale tɔn lɛ, bo ni sigan wa azɔn ganji tɔn. Bonu xwe ɖevo mɛ ɔ, mi sigan mi lɛ vɔ ɖe kunnu hugan mɔ. C'est la journée internationale de la chorale. Et cette journée, ce n'est pas nous qui l'avions initiée, c'est une journée qui est donnée à toutes les chorales par le Saint-Siège. C'est le Saint-Siège lui-même, après le 70e anniversaire, et le révérend a vu que les chorales se sont investis. Nous avons fait de caravanes, on a fait tout, tout, tout en ce moment. Donc, il a vu que vraiment, les chorales se sont investies. Pour cela, il vaut mieux leur donner une journée pour qu'ils se trouvent ensemble et pour continuer les œuvres de l'Éternel. Mais ce n'est pas nous seuls. Ce n'est pas nous seuls. Laissez-moi vous dire qu'à partir de la semaine prochaine, c'est la semaine de la femme de l'église du Christianisme Céleste. Donc c'est ça. Donc les chorales se sont investies, les femmes aussi. Et c'est pour cela que le révérend pasteur, avec son comité, a décrété chaque premier samedi du mois de septembre, il faut organiser la journée internationale des chorales. La chorale, c'est une très bonne chose. C'est une très bonne chose. Et celui qui est choriste est vraiment, comme on le dit, quelqu'un aimé de Dieu. Dieu nous aime. Il nous aime, il nous aime et il nous aimera toujours. Donc je demande aux parents de laisser les enfants arriver aux classes de chant pour bénéficier de la grâce qui est dans la journée internationale de la chorale. Alors moi, aujourd'hui, mes impressions sont bonnes. Je suis très content et vraiment, si cela ne tenait qu'à moi seul, et on serait ici en train de chanter, de louer Dieu jusqu'à l'aube. Mais hélas, nous ne pouvons pas. Nous ne pouvons que rendre grâce à l'Éternel Dieu de son Père. Et nous remercions vraiment particulièrement le révérend, notre révérend, d'avoir initié cette journée. Si la louange à Dieu est le fait de lui rendre hommage en exaltant sa puissance et sa suprématie en toute sainteté et humilité, il est donc important que les appartenant à ce ministère sachent qu'ils ont beaucoup à faire dans cette mission avec la parole instruisante de ce Dieu afin de bénéficier des bonnes grâces et des récompenses incommensurables qui en découlent. La distribution de ce livre saint, comme à Josué, était le point marquant de cet événement. Bienheureux à ces dirigeants qui ont compris ce secret de la chose et bienheureux à tous ces choristes qui auront à tirer leur épingle du jeu. Shalom.